салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадин ба канали мо. Яке аз тамошобинон наисондиан ки Нилуфар салом нагӯен, салом алейкум гӯен. Барои ҳамин дига акнун салом алейкум мегӯем дӯстони азиз. Чӣ хеле ки мебинед мана тарбуз овардиан шавҳари ман як гала ва ино барои фурӯшӣ. Бинед чӣ хел калон ҳастанд, беҳад калон ҳастанд тарбузо ки ва барои фурӯш ман гуфтам биёред инҷа ягон ҳамсояҳо агар ки харидор бошанд бо мебиён мехаранд. Ай хона мондагиш як мошини дигарш пеши хонаи очамдай. Барои ҳамин дӯстони азиз ман боварӣ дорам ки бисёриҳо дар ҳамин Чкаловск ҳастанд, наздикиҳои хонада ҳастанд. Каседа агар ки тарбуз дар кор бошад марҳамат биёед мана вай тарбузи фурӯшӣ пеши хонаи очамда низ рехтагӣ ҳастанд. Оли бо равем агар ҳатман бо нишон метиҳам як вай болои каработшонда ҳамаша як мошини калона оварда рехтанд. Имрӯз ман ҳама хел Нилуфар садигнар аст, барои ки саҳар кати шавҳарам соати 6 кати кор доштанд, рафтанд, гдеца саатҳои қариб ки 9:30 ба омаданд ва барои ҳамин ма саҳар кати хушум надод Нилуфара бурданда ҳам ҳичка набуд ки Сиёвушо нигоҳ кунад. Дӯстони азиз, мо берун биромадем. Берун анча шамолаки нағз, шамолаки гарм ки кӯдако кати инҷа омадум партофтум ва ёро рафтем пеш хона равем. Як тараф кати мошин омадеста Нилуфар даста теманда берун омадем. Ядаша интизор ки биён Нилуфар як тараф кати рафтем ака биён тарбузои берун бироран ва шинем берунда тарбуз фурӯхта ва ё худошон пеши бозори по мерафтем. Задаш биён задаш ждат кадестем мана бо сулфа рухшона дур напарто Сиёвуш Нилуфар берун шамолак тарбузои онҷо бироварда мондем штем агаро ма бутулкита гирифта хонам мани Сиёвуш берунда об нон сар мешав. Сиёвуша бинани даволини инҷа стирка тамом кардай дӯстони азиз, соат 9:30 шуда қариб ва вай чӣ мегӯянд берунда тарбузои мо истодай. Мана вай тарафта света даргирон мондум ки то ки иста ҳамунҷода нафурӯхтум ягонта нафурӯхтем ам хай шиштем берунда хай нигоҳ кардам гуфтум хай ягон рӯз бо мефурӯхта истам де ҳамсояҳо вай инҷа кӯдако бозӣ кардестам вағар воғур карда. ҳозир шавҳарам гуфтанд ки камтар дига шинем баъд мерем то соатҳои 10 шинанд баъд мебиём ман стиркая вай кунам офтоб кунаму ба шинам кӯдако кати вай лист ношудай инҷо як бор порядок карда монам. Барои он ки бо пагаҳ саҳар рафтан дар корай пеши янгамшо очам саҳар кати бозор меран, янгамшонам бозор меран. Барои ҳамин хотир кӯдакои бина як боравам ҳей гум шона. Дӯстони азиз, мана мо соати 10 зиёд шуда берунда ҳама хел шамолаки наз ҳаво хушрӯ мана тарбузо мо инҷа истода шавҳарам омадестанд биён баъд дироран шуда диромада хоб равем беҳад хоб мехом ҳам шамолаки хушрӯ ки берун беҳад ҳаво нағз. Кани сабака нара бо сабака гаф накунад. Сабака ё санга чия дар торикӣ намебиниша. Ай худо ба шукр мана свети пеши вай Нилуфар бо даргирон мондай хел тарбуза мо истодай мана рухшонахон да куҷои чанд қай сол мести моҳ мести рӯз мести мери мекай ҳамҷо рафта будума инозам ресидам ку мем ки ҳамёз омаду ҳамёз рафтеста рафте ҳама хеш шуда
به حال اپاتال میبود میگه از افهم یه تو اینترنت نگاه کوچا نگاه زاره پیرو بس من خواهم که از بیرون زاره ای خاندارم ولی ما کورا بیرتی بیا من کشم شد شما برای من برای خانه ده منم خودم طبقه باشم با هم خالی میشه خد میگم که همشه شده مانو تیار کردم میمونم آید من خالی فقط خاول قسم میخریم با زلاله من این نیلوشکه برو این کن اینجا من آفات کبم دوستانی عزیز من پیروگی انگی من بیدن چقدر دمی خوش رو کرد من کسیم اگر نمیشه خیلی من جا بیزش تیار شدگی برای بولوش ده میوه میمولن و با اینجا ده وای تیار کردستم چی بود نماش глазур خیلی پیروگتون ده چی انداختین که انگا это сметана шашона тухм конечно кавугана алена همون разрыхлите шакар یا وای چند بود 250 گرم сметана сметана калон чанд هم 250 نمیدونم یا сметана کالون 6 دانه تخم یک نیم استکان شکر و یک نیم استکان دیگه روغن بعد آرد و разрыхлитель و هم خیلی چیزا بهت خوشش دیگه نه که غفسی خمیر شونه اهمیت داده باشین خیلی رنگی بیسکویت برین خیلی وای کردگی نیستن جدکی نیسته خیلی وای نه سختی نه خیلی جدکی نرمالش دیگه ای وای خوشش دیگه چطور دادی من استیاوش نمیشینه یک جا کنش قرار نمیموند من بینین چقدر دمی خوش رو کرده یا خیلی سرخ میشه من اونجا دیگه شوربا انداختم دیگه چیزه معلوم من همون پلیته دمونه جوشه معلوم با من گاز درگیرون دستم سحری سیامکه نکرده بدیم هم کاراتون ستاپ کرده بدیم شد اوه چی بزیر میکنی دیدستی که تو من بیزش هم مولیدیم دیدین من سیامکه نکردیم شمونه چید نکردیم شد لیس چیزه ها مانش نه با کارتوشکوش سبزی شوی میکنه دوستانی عزیز من خیلی که گفتم سیامکه نکرده بودیم و یاشه بیزش بولوش مولیدن خوش رو کرده و 6 دانه زردی تخم انداختگی هستن در خمیر ده سفیدش لات زدن خیلی بولوش ده مولیدن تمام و خمیرش 20 minut ایستاده دخوفکی تسبان ده موندن 20 minut ایستاده باز 20 minut دیگه سفیدش کتی میستد با میگیره میبینین هم مهنت ها گپای زدگی هم باش زپیس نشده بده ها میگیره شکل جمع میشه من تربوزه بابوشم ما خورده استیم روزی دراز کار بار تربوز خری دیگه بس نان خری دوستانی عزیز فقط تربوز میخریم
تا نشان ندادیم ببینید دوستان عزیز پری وای تربوز ایوه açacağım. Yine açacağım. Teyar. سیاوش تقارت خورش بیان دوستان عزیز این بالای وای تابچه نیوچم اهمیت ندین گلیمش گرفتن و بالای تربوزا دا برآورده پاشتگی هستن اینجا وزی وای اینی پخت و پز و اینجا دا وای خام شوربا من کمی انداختم جوش شد رفتیم سیاوش وای جوش اخی وایش رفتیم شده گه من آجوی بود شده کی خانه درفته کردن در کار قبطش بیدین هم خیلی ملایمی خوش رو آمده گه که دوستانی عزیز من اینجا شوربای من تیار شد اینجا هم من جای جمع کردیم ما پالنستی کمی جمع گیر کردیم و کدا اوجون دادم تا که خراندو و بعد وای کنیم چی میگن زلالا اینجا خود سه نیلوفر شده اینجا های خالی کردم پالنستیم مهمانو دوشنبه آمدستن وای کنم کورپاچه های برا پرتم با فکرم بعد شنیم بعد بیرون بروی میادم هوای تازه از من اینجا خربوز تربوز منه مهمانو ایراهی دور آمدن تربوز کشته من اینجا با خربوزه آوردن هر شهر رفته سه من اینجا کدا کشته دادم که خران همینجا دم بیرون تربوزی اچم شونش دادم که کای میبیان گفته جان گازده خورم میخ که بده تربوز من دوستان عزیز ها خیلی نخورد ایش کم سر امروز بسیار دوستان عزیز بینن چقدر بیرون هوا سالقینی خوش رو یک 5-2 دقیقه وای زدک بارون هزی بارون چم که یک مایده زدک بیاد هوا سالقینی خوش رو که ما رفتیم خانه یکم شد آمدن که خیلی خوش کنم شوهرم مانده شدگی میریم خانه وای چی میگن با پگا با کار دارن برای همین خاطر بر وقت میرن الان خیلی دوستان عزیز بین همین بیرونده هوای سالقینی خوش شده کسی نیسته بود که اپنی فرق گرمی روی کنین با فکرم هوای باران روی کردین ماده انا خیلی دوستان عزیز در پناه خدا باشین همیشه خودتون احتیاط کنین خیلی